Hello bayapsong, bahai tongbai norok? Kha khlai norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bayapsong, chwng jotono sawi mano eba sio chini TTADC haphango kwtal CM chongjakha tei kwtal EM chongjakha tei kwtal chairman bo chongjakha. Haikhe bayapsong, borok tini borokni swmai tangkha tei CM ni achukthaio achukkha Sir Ronel Debbarma tei chairman ni achukthaio achukkha Baba Ranjan Reang tei EM chongjakha CK Jamatia no. Haikhe bayapsong, chini Sir Ronel Debbarma tini chongjaknai CM kwtal, tini interview ni bisingtwi bo saka, chini dophani bagwi, chini hani bagwi limited fund ni bisingtwi phano bo samung khlaiwi thanai hinwi saka. Bini CM ni barja chongjakno bo kaham khe samung khlainai hinwi saka. Tei bayapsong, norok jotono saiman tongo, chini bubagra hospital o kwlaijak, hwnkhe bini health tabuk recover wngwi tongo. Tei bayapsong, norok baksa ba saimanna eba baksa ba saimaya khana chini actor Mithun Tripura bo o naithok swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Tei bayapsong, o news khe belai no khairokma sinjaja, kaijakma salni dino bedi o naithok swngcharno yakarwi kwlang thangkha chini bukhuk Aisha Debbarma. So, obo belai kheno khairokma sinjaja tei khairok susu. Obono nugwi ani mokolni muktwi se phaisio.